asiri tukulia rero nigontagete kubarigania sobuya bwa manene baria banyara ko abagokweru n'abamwabo barase bitande byanyagitari abana banyasaye abamwabo bare bitande by'kinka twango sabanga kinguru cyelingana kikuneje family ekyo kinyora mu marembe bana banyasaye muroche abaminto ao banyara ko bako letwa litukuri icyuma kinka cyabare litukuri sawa tabaye nigumambia abande cyuma tatu nakobwa munase inkeri ya pasta nyamache amuna abande munamwara program yani kikuru Nairobi kurwa set television ya Voice of Victory na tuwa kabire go ikeraiga watokorwa umonginoria kugwa muno abone mubwa bene abana baye amuna bacokoro n'abandi ba minto ntanyora kubwa muna murietabo yasawe itanyara ko bagako barimya monginori mo cheche kubwa muna na tugugoro mwana oria umagati abacokoro baria kubwa muno abana banyasaye mwana nyokokoro n'abandi kubwa muno ntanyora ali bagagokwana n'abariganire kubwa muno asamasabo na kinguru cyelingana igo kigo tobeka boronge tuwabwenera koba abana banyasaye igongo sabatore indeto cyake obakoreri oboiga karibu asenye ncho kinguru cyelingana no botamero bwaito kingaki cyamakweri kingaki cyamarwaire na bakongo bande bwankiri bwakira asobosi bwensi monene mbiyamona asenye ncho litukulia rero biyamona asenye ncho kinguru cyelingana kurwa state television ya Amazing Voice of Victory moneno itole gorongo sabanga abaminto bakwereirwe abaminto babeire abarwaire monena asinge njo kwarenge kubwenia abarwarete bagweni nando bawasemerwe etani imbere n'amakweri abakwereirwe kera turago tegerere kinguru cyelingana kitonguse elinde kera turarwa asobosi bwense tabekanenga amakweri amansu asaba cyane bane bakorara monene kera turarige ngane yego tobwere atwasabira asiretere ya Yesu motori ito amina abana banyasaye pastor lame konkware kinguru cyelingana igonta getoko batebinga onye kubwamano egento tokoroka eamate a family the first institution yabeta instituted by God aria umochakano onye kubwamano te kunyara kubage korongea ebene serekari ebene chisukuru cheito ebene chinyagitari ebe kubwamano inkende yonsi kyaro beri wa sobosi bwense keroko bwamano e family osi amate ebunegeteru walete bana banyasaye na kongo kubwamano institution kiabe kiruo kubwena igo ntagete ko cyakera kubwamano kerinya sabe getaroro ngawo mo cyakano ndi alengo lingana ligali alenga muna nyasaye nelingane ligali alenga nyasaye bie ko monyene nelingane ligana lyo kubwamano obogima iyana eyemo ekefungo ekemo abana banyasaye gwetera senjerenga buneyega nanyara kubagin koligerelia ngakinya sae aroberete kurwa somo cyakano igoro yenyomo banta bange banyara ko abagoitana banta bange babutrane kubwamonemetwe banta bange banyentre abantu abange bayikira asobu motora munaborobwo bayitira abamwabo asenge incho yoborwaire yeturubo no goturubana we family igo ingane nanjye ko kwaniranga onye eamate awase tata amo no mwana ale amo no mongina onye te ko bwena nabera ko ngusana eserekari ko bwena nabera ko ngusana ko bwamano ebene kinyagitari cyeto ebene kisukuru cyeto ko bwena gotora betoko roboro nemechando asenge incho abana banyasaye e family erwarete asoborwire bore morembe ko bwamano toyo ngakinya sae aroberetie ko bwamano ya mate enyara ko bage kororekana ngakinya sa aroberetie nyomo enyara ko bage kororekana antagete asenge inchere kinguru cyelingana ogenda mona inche ase egetabu kya umochakano eyemo ebungo byaye emerongevere na bitana na kemo bana banyasaye ne kinguru cyelingana eliyo nyasaye agateba the first institution instituted by God
abasaya balia abangina balia mona bagaka igatokora omonto asomo bwekano oito otowekaine mongino no mogaka abana baita abesika mona bamura igonkiringa nyasamuro bulia nkuru asomo chakano no bakora omonto omubwekaine ngoyo nango tata omwana no moika omochenu the trinity nigo akanyakwa omonto asomo bwekano ito otowekaine agambere chinswe kyanyancha nechinyoni chikoiruruka igoro nechingiti chiorosana nechingiti chionsi chiorosana na ense yonsi nechingiti chionsi chikwagura igoro asense ebungo byaye 23 Nyasaye akabaseseni akabatebya muibore momenteke muichore asense muyegambere mugambere nechinswe na kende yonsi kiraroro ukona kugotongwa kubwamono kwa mwanya bantu ngakibone kera ngakiatongo umuntu yoiga abana banyasaye ekeratonga kubwamono umuntu yoiga Nyasaye rakaruberia yarenge ayare amaya ase mwanya bantu wetera asencherenga bune yega Nyasaye gateba amangana akubwatia ase egetabu ekyo kyumo cyakano ibere ebungo byaye 18 igo Nyasaye ntabwate mirobolyemiya ase ki family ebungo 15 ebibilia kinguru kyeringana akigontebya abana banyasaye amangana akubwatia elyo mane Nyasaye agateba taibya omonto oyo abebweka talibiyo omonto oyo abebweka nimokolero mokonyi barakonyane kubwamono amo nere wetera sinchirenga bune yega ebungo byaye 20 ase kubwamono umo chakano yo ibere Nyasaye akamanya kuru agateba omonto oyo akaroka kere ngiti egotuwa na kere nyoni ekoiruruka na kere ngiti yorosana elieta lyaye korende tarolekana mokonyonde barakonyane nere montegera sana ebungo bya 20 elyo monene Nyasaye akabekera omonto oria chitoro chindi tomono ekeraraire akamurusyo rubarurwa yoromo na akairaneria chinyama asalia norubaruro lya omonene Nyasaye aruseti asomonto orio linkoroku Adam akarotonga rokabo mokungu akamoirera omonto oria elyo monene elyo omonto oria agateba bono oyo neriuga kurwase riuga lyane nechinyama kurwase chinyama kyane ere nigararo komokungu ekiagera nigarusirie ase omosacha ebiga nero emiroboni Nyasaye abwate kubwamono ase nyomo igaba muraba minto amona abaiseke abagaka amona abanyina I'm sorry Nyasaye otorangerie ase nyomo nande enyomo nigebwekanirie buna Yesu arache kuoya kubwamono ekanisa yaye igonye ntokonyora obuya ase nyomo ese kubwamono enkere eserakali nigegosaleka chisukuru tubwate chisaregete chinyagitari chisaregete asense menga bune yiga igo atogota bigwa mangana 11 ndache nkwanere nambeyemo marriage is God's idea kenekige ntege tangani esa malingo kora igo nkilinga enyomo Nyasaye chage tomurobulyo yo igento kyakabere commitment is essential to a successful marriage enyomo erinde bwenere buno mosajo atenga na mauga ya mauga ane chinyama kyane igo enyomo enya ko bage kobwenera goikaba ntoberwe igento yagatatu romance is important goikobwanja ni botoke kobwamono ase nyomo igo to minyokere nyomo namba inye marriage all times of great joy enyomo goikere nte kobwamono omogoko ase che family marriage creates the best environment for raising children yenyomo yibente korosia saga ya abana bwente gokiniriwa and faithfulness break the bond of trust kerebo to ko mosaja tali omwegenwa omokungu tali omwegenwa senyomo iyego sire kubwamono amangana alia yokwegenana the foundation of all the relationship
igo obwamate kobwamano bwenyomo negento tokoroka okwegenana onye talibo lirorio enyomo yekonyara kwa yekobutoka mbaisa na ibere marriage is permanent enyomo teri egento tokoroka kobwamano abantu bagoteba ninga tomenye emyaka 2-3 gwika kebe egento abantu banyete emyaka yonsi gento yagatana gatatu mbwango ndegokora ideally only death should dissolve marriage enyomo etogokwanera inde serikali ebwenere chinyagitari chibwenere chisukuru chibwenere mbake ebyombe tobwate enyomo igeranya ko bagego sarigurio kekero umuntu akure osakwereru namba kianda marriage is based on the principle practice of love not on feelings enyomo taringani go kwigwa no bwantene bokogera yanyara ko bageko bekwaroro igento kya gatano yeikomi marriage is a living symbol of Christ and the church enyomo nigere ko bwamono egente ikiorokererio igoro yo bwamate bwe kanisa na Yesu ekyomoerio marriage is good and honorable bana banyasai amangana na ronda achenya ko baginko baegeria ko bwamono igoro yenyomo enyomo geko bwena ntogo twara ko bwamono egento tokoroka amandamano para ntogo twara ko bwamono kisumu abantu bagoitana ntogo twara ko bwamono abantu bakongenta abandi ntogo twara ko bwamono abantu bakubeta abandi emeyo gusaba kwane kwanko base amangana na igekire igoro yenyomo abana banyasai nyasawe itato konye tomanyenga ekere tatu mwana amona abana babwenere no mukungu asenka donto tebenga abantu abayiga babwatiro bwamate amana nyasawe nyasawe itato sini asiri tukulia lero akwa mukobo gusaba kwane go cyasemule igoto yekira amangana yayiga nyasaye abasesenie dendo mwako nyasaye koire lenda umukungu nyasakoire lenda abana bawo lenda iso lenda nyoko lenda sokoro yawo ugosene ukora aboko nene mono liro libinde byonsi mbibwenere asereta ya Yesu yoro motori ito gosaba tole omonene mbiya mono asekinguru cyelingana watugekeire kobwamano institution yentanga ni kwaro site koro kwenyomo atwango sabango monene kero torabe to kwegera mangana yayiga 11 igore twanchire inde tutware igore nke ekero mokunguno mosacha babwatani gwamona abana babo aso monto kwegungana inche nimbwenere tenya kwa ngo twaro mogoka senke yiga wetani mono tuchikwariga ni gwasoboroti bwao mbiyamona singe ncho bwanche ni gwatolentaire omorembe twasabire serikali ya Kenya asiretera Yesu yoro motori ito amina talionde pastor Lame konkware chinguru cheringana namba ya nesim 0710 711-471. Namba yane ya Airtel 07-344-89523. Tatu itaba sesenie. Tigango totega rowa tero koiga. Korare ntobia igure chinka chito. Ekero to koriga nwa soburu tubakana na kare. Nyasawe itaba sesenie. Kurua sa television ya Voice of Victory. Pastor Lame kiobaganiri amaya.